Good morning idol, na ako kayo idol sa Kantilan dol sa munisipyo dol sa plaza. Tanaw kog view nila dol, kung gwapo daw ang view sa Kantilan sa munisipyo. Gwapo gayto idol. Muna kuan dol, aning palibot sa munisipyo dol. Dapit dol. Gwapo ang stage nila idol oh. Stage mao day ingon nila di idol na di bo day di sa kuwang kung gabi sa Kantilan kaning plaza. Tanaw mao di ay ingon niya tinuod di ay lamig day tiudo lang view diri sa kuwan Kantilan. Dako ang ila ko sa munisipyo. Mao day tinuod na ingnan ako sa mga tao nakadungog ko na lami day ang sa Kantilan kaning plaza. Na ila dol dako kayo aeroplano dol na binuhat dol sa plaza. Lami kayo tan-ahon. Tanaw na to dol. Dako kayo aeroplano. Pwede na nasakyan pa uli. Di na pwede magsakay motor dol. Wapo ang plaza, dako. Kana idol may simbahan idol. Kadto kita. Murag lain man ang video idol, pula-pula pasensya lang kamo idol kay murag buntag sayo pamanggod mag alas 6 pa. Nada idol mao na munisipyo idol sa Kantilan. Ana wapo de gid ang view. Ako kay balay sa kuan idol palibot. Tanaw limpyo. Limpyo ang kuan ba sa kuan Kantilan kaning munisipyo. Karon pa ko kasuroy diri idol. Kung ako mag-vlog idol, ako kasuroy Kantilan na kaning munisipyo. Dagong balay palibot. Daghay kay makuanan sa mga bata. Malingkuran. Dagay nagjaging nga buntag sa iyo pa idol. Gwapo kay di ay. Gaana gyud ang ilang kuang diri ay plaza. Limpyo man gyud. May ilago dol diri kini maintenance magkuan magsilhigay. Liboto na ako ni lami kayo ang plaza ni dako gyud. No di basta-basta kung pista sa kuan Kantilan. Dagay tao sa plaza. Taghumsab kay na mga kahoy dagko. Okay ka Rajaw, idol, okay. Okay ang Kantilan. Oh.
Sige idol. Salamat tanaw sa ko video idol. Sa ganahan lang mo idol mo follow, mag-heart o mag-comment o maki-share lang idol. Salamat kaninyong tanan mga followers ko.